agus inis líon ó hir chun tá Jake Mac Siacais Stiúrthóir Forbairt Feirste a Jake fáilte rascatí an chlár? Got a million bugget, just where Okay, near leir mé ná ar radio Jake a fear roinnt blianta an bblion fit a hochté chun a bheith crin. Huí mé deagháil at chun an tagrah seo dhéanamh inniu chun caint Comhairle maidir leis an scéal bhí chóirí sráide mBéal Feirste agus an Comhairle Cathrach. Sula leiríonn muid bhí sin a Jake an féidead ústá tú a thuirt faoi conas atá cuasaí go generáta leis an agriocht Forbairt Feirste ón am dhearnach a raibh muid a caint in fés a hochtaigh? An rud go bra táid a breúré ar nói nílíon feminist on ó thuí for Labhair agus corinthian Willer rudí, but tá dul hon ceanna ganúid de réir a chéile. Okay, is ceismhóirí seo is tócha ach an sílan tú go bhfuil fás agus Forbairt tréis chathair an Ghaeilge mBéal Feirste ón am dhearnach a raibh muid a caint a chéile las muid de Forbairt Feirste? No, gan doubt. Ceann rudí hontasí le déanaí an sin a gur gheall ollscoil na banríanna fa dhearú go mé scam in Coningha ag Ghaeilge ar an campus, so sin dul hon ceann sin. Tíbn muid sin fuairmid cóirthaíocht omláin ar na bosan in Ghaeilge agus tá fógraí i merda agus in Ghaeilge ar na bosan a Comáis. So sin a dul hon ceann ar nói daithrí Comhairle Bhéal Feirste policy acu agus tá sé ghlachu in éis le cóirthaíocht dátheangacha ar na sráide ach mar a hasam leid for Labhair tá liste de breis agus ceiricéad céige sráid atá fannacht ar Ghaeilge, so bheith sé tamil a hattartar sin. Agus dar nói le roinnt míon nuas tá stéig an tá ach na Ghaeilge a dúsgur ar nach bhfuil? Tá cinntí agus ó nuair cearnach bhí me dunne cant capú meise agus céire dunne eile ar cóisteach cóirleach ag an air cultúrtha agus chorma dunne le céile multi le haid sráide leis an Ghaeilge agus acna Ghaeilge an chur a bhéim, so tá sin for Labhair a fabhráid na rinne agus cap siad grúpa eile le bheith orgar na multi a bhí deanta aglainn agus Colúas a bheith feminist on mason the feminist Janfer an stráide sin an chur a bhéim. Okay, Louis tú cóirí sráide an sin. Jake an féidead achar nó cóhéics ag an thuirt som faoi ceis cóirí sráide dátheangacha mBéal Feirste agus seasamh na núdras áitiúil ar an gceist? Oh yeah, well ar nói bhí sé in éadan an July íon cóirtha Ghaeilge chur an airde go dtí níide ag nóthas a hacht. Na ainiún sin thuí daoine ar agus chuir sé a chuid sráide an nátha héan an airde. Ach féu an RUC agus arm na Bratne a scris na chóirthaí sin a ríhama. Ach bhain sin a ré go dtí gomálins na nóthaidí agus an sin buinniu an cosc dleathach a bhí ar cóirthaíocht sráide ach bhí Comhairle Bhéal Feirste fan am sin go fáil faoi rémas ag na naon doctor agus rinn siad ahanrod fear jachar ar fad. Níor hanig na céad cóirthaí ó Comhairle Bhéal Feirste go dtí go máil gabhíle agus a sé nó a seacht nuair a chuir siad Forbairt Feirste ag Park na Bháil an airde marall ar factus a bhí ag Comhairle a bhí fan am sin ag sin féin an sa chóirle. Ach is treidir leanúach a bhí an agus le gach céim a thugmaid an tosaí bhí coppla céim siar agus cé gur ghlach siad go mé ó ahanrod dátheangach in san Cheathrú Gaeltachta rinn siad éireacht a ruúnarí éid uair ó oscail in ollscoil na Cathrach le cóirthaíocht Béarla Amháin, so choirú muil ar an rud sin a oscail ar fiú bliana go dtí go na cóirthaí Ghaeilge réití acu. Okay, agus for Labhair go on, yeah. Yeah, tá rira eile an for Labhair nó tá faran glas a hedge ó an Cheathrú Gaeltachta suas go dtí Barna Crick agus tá na héan doctorí inné bhir siad tá meacnaíocht acu me tá rudí ag an Gulf region Comhairle
agus gnéinte ar gevacan siad gneanna sé damuste de caidre van der fobal is federal le party Colin mar a bhir sé a hórtar so te Colin janta ag na héndachtóirí ar an comhairle Gaeilge agus Béarla a bheits ar an faran glas seo so béle facail. Okay, agus tá sibh sé sa Cheathrú Ghaeltachta ag éirí na comhraí a hórsta seach ag an am céine nach bhfuil? Ó tá an rud atá an ní líon fa nach mé ahan comhartha agus ahan fógra in san Cheathrú Ghaeltachta in Ghaeilge agus in Béarla. Ach caiimiid go fáil churann siad an Béarla os cionn Ghaeilge ba cóirgurú sé an bhela gaile hart, mar an cudjas mód an a hanim na ha Béarla tá siad bunaí ar an Ghaeilge. Okay, agus tá pobl na Ghaeilge agus Forbairt Feirste ag seasamh an ód in is leis an Comhairle Cathrach ó thaobh an Cheathrú Ghaeltachta mar is ceantar ar le é an Cheathrú Ghaeltachta an is sin an seasamh atá bibh? Oh, but Kenji, look, Margan to a Cheathrú Gaeltachta was fast na Cathrún Gaeltachta for Labhair ta breis agus sé céad duine fóstaí ha de lán amsir ha Raidió Gaeilge in san cantarshim. Tá Gael Coláiste is mór an Líonraí in sin, tá Institute 3 level ag Coláiste Mhóra in a bhfuil breis agus céad céag dalta ag staidir Phríd fan na Gaeilge. Tá Cultúrlann in sin, tá Aras na Bháilán, Raidió Fáilte, éirí vach, Gael skull na wall, bun skull and slavey dib, Gael skull and monon. Agus a ray, you know, is canter lan Gaeltachta, agus Jarhin, agus ni an avel, I saw, chinny to ni smo Gaeilge, o la Ghaeilge, it's a Cheathrú Gaeltachta, and namar a clem han eitir Bhéal Feirste. Okay, an bhfuil tú ag súil go bheith réiteach deafach ar an ábhar seo dar libh sa cheart therma ag nó bhfuil seans má an go leanaí an próisis a Raidió fear roiint chuig bliain eile? Oh, look, very much a trudge. Go dí go gurtar dearú leis an statún ó thuaidh bei an John Jarcu on, ben John Jarcu frauíthe a goods den phobal that talk. Or an Jowler, Tashanig after the rare killer, like Tomogenia gober as lava kill in the Presbyterian of Cathrach, the Bresh was 3 blianish, August Fhorbairt Maya Yanaging, to Bresh was Kerakid, Denya on phobal that talk, Clary, Le Rang and Ghaeilge and Orharna Cathrach, Doskal Shade and Kid Gale Skull, a Ganter in that talk, an Orientation. So Tat Corhi Doha Sean. Agus nani majaré, you know, and ruddy guy he na héndachtóirí chapta dírar agus chapta daithíar na gohfuil pobl ledger Gaeilge on agus caihi sé éirí claptaílan is pobl mid agus ní baggart an Gaeilge de glinnear be is showdín na Gaeilge in san chathair seo agus bacór gurú Ceilrú Chantorthaí.